Nisoenggipa sakantikon changsatai gitalgipa video-ona rimchaksotaia. Da·alni video-de an·ching Pa Leobert R Sangma, an·chingni da·o a·dokni Chief Minister ong·enggipa Conrad K Sangmani bidingo maiko aganaha. Da·o uara NPP-on party ticket-ko man·ahama, ba mainigimin man·jaha, an·ching ia video ma·sie ra·angna hai. Ua ramako anga mejalni salso mangmang Shillongchiko sandiataha, overseer-rang, engineer-rangko anga sing·ataha, indiba iara paper work-an dongsrangja. Tol·esa foundation-ko songaha. Ina bate iako sandiate nion, ja·manode an·chingni ripeng seng·chim, anga ua lekkakoba mesoke na·simangna, da·o anga maiba ka·ja, indiba ia an·chingna crore 45 on·gipaoniko crore 9-ko Mibonpara to Rugaona ramana divert ka·angaha. Uko ia chokpotoniko iako tarichengna nanga. Inigipako anga aganachim Chief Minister-o mejal mangrongemingna haida uanigimin haida angko ra·chakna gita man·jahakon. Inigimina ua seng·chimnan uako gimikkon pakwatataiaha. Apsan dake ia ticket-koba binan haida on·na miksongemingna iakoba ra·angaiaha. Unigimin angaba gisik suk ong·jaemingna mane chokpotni giminde anga on·a an·chikoba on·gen ia aganahanigimin anga Chief Minister-ko aganbaaha, sa nang·ni ska gita dakaibo. Haida inaken ong·akon. Namgnina kamko ka·na gipakode pangnan gimikkon inaken den·sot galakon. Apsan dake da·alo chokpotna inake an·chingko kalake roahanigimin, aro angkoba maming gitaba ra·jahanigimin, angko ra·jahon, na·simangko